Ore entoki nikifocus to yiok nji king'urarita ormuonekano lenche loltung'anak. Idol iltung'anak tiaulo entoki naishopito nijaji ajo meure kule Enkai, meyiolo kule Enkai, intokitin nijo nena. Kake ming'uraritai ninye Enkai aulo, oltau loltung'ani ing'uraa Enkai. Ore iltung'anak oing'urarita iltung'anak intokitin naishopito, intokitin naata tiaulo, inankan ormaasai, masaa ormaasai, miusiana nena ororei le Nkai. Mara taa nanu emchungaji amu mara, kake ore elimu naata mpaka ene, aihoo matayiolo sii ajo kanyoo esidai naa kanyoo entorrono kuhusiana o mamboi mbalimbali en dunia, hasa mamboi oldini onkulie ake naanyanyukie nena. Kwa hiyo enkaji e yieyioo, mawaita oldini maankutitik, matureyia iltung'anak ooponu tenkarna olaisiayiak owatumishi, neponu aifanya aitumia oldini aitaa biashara, neponu aichota nkuti shilingini naata iltung'anak toonkang'itie niihaa ejoito ake nitu intau ena kiasi nemikimayiana Enkai. Kwanza mejoitoi ninye Enkai toorbibilia too.